Čujte, Jane, čujte šta je bilo. I kod mene slatko. Oženio mi se ovaj moj stariji Jana. Ja? I oženio se, hvala Bogu, i imali mi svadbice i malo neke, malo da se na oro proveseli. Došli mi sinoć kući i tako sjedimo, mi pijemo kahu, kad djeca povika se kao hoćemo mi mamo leci, mi smo umorni. Hajte reko djeco leste, hajte vrijeme. Kaže, moj, hajmo i mi, kaže, valjda tu i trusat pravi dorčak djeci. Valjda će djeca biti. Ja stala gledam. Pa jel se on zato oženio? Uš, ja šta ću ja da ustajem da pravim dorčak? Pa zašto je doveo mi snagu? Ima da ustane ujutru. Ja. I legli smo mi, zaspali, spavali i ustali ujutru. 8 sati, niko. 9, niko. 10, niko, Jana. 10, niko ne silazi. Oj, povika mene moj, pravi mi jelo, isjeću te na komade i tebe i djecu i jednog žilu što se oženi sinoć. Vas mati sve redom. O, ja stala gledam, pravo je čovjek. Ja brže bolje tamo na šnjuru do sisivača i gore. I u sobu. Mrs napolje i ti i ona. Jeste to snaho vas pitao tvoji, jesu? Nisi horna da siđeš da napraviš jelo svekru, ja? Kao malo čojku da govorim, ja? Ja sam Jana kad sam se udala svekrvi morala ustat ujutru prije hođe i napravi kahu. Da mi ne bi galomila babi i materi, ja? Oj, šenico današnje omladine, jesi se je ženio, jesi se i usrećio te otac tvoj.